Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Giso programa mi agug yang kutua aryakan pakabagerno Allah agi di pasin mapaparo u pakapianian asi Ustaz Shattar Bashir ayatan rono to ibu betul na yung dati kita nuwa ubang katalimbuti ginawang ka ayat tabiatian na papangaluin tano editano di imbasisaan na so mga bandingan tigtano mga kadustaan ng mga ala na oriano to na pitiriman tano so mga pakaisa ay mana niyan napakapuan na kano manunumpang si sagyang ko to tigtano ay mana niyan na bandingan sa gitu din ikikidi atano ron uban na pagumbong apa kaisa na digano ban betuwag way na kapakayap text kano anta kasi sagyang ay pa mana messenger 11 so mi pantagsan na sabab ron na iman to na kasno pantantano agyang ko to bandingan agitano pamagusain kaya po na nami agugyang ko to aryakan si Ustaz Shattar Bashir ipantag sa giyang kaya kapriba na gusto karataan yan. May alawitan nung giyang iya kapriba ko katandu yan. Gusto kambarado siya ko kalangkap yan. Na isad na nan kasabapan sa kabinasaan. Ayaw to may alawitan nung dalil sa kapkabaluin yan sabab kapkabinasa o gagaysa na ayamala na tigitanwa so kadandan o pagtaw na gusto ingad na naging utakatir wallahu ta'ala si sa Quran at tigin na dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Siya sa suratul Rum emana na sabutan wala so kabinasaan may apayag so kabinasaan si iku lupa na si iku emana niyan at tigitanwa kaludan sabab ku galbuk o yamanan yan na manusia at dito sa tigtan mga yamanan yan na kadustaan liyudhiqahum ba'da alladhi amilu yung kunang liyudhiqahum ba'da alladhi amilu na tigo mga ulama sa tafsir agyang ko to alam na litalil agu yamanan yan na isa inibitira nun na litafhim ayaw tamana na tigira na ulina lama laakiba yamanan na yung sabab sa agyang ko to agyang gulawleran sa mga kadustaan na aya ungan yan hindi natigtan mo aya kerusangan nun aya maanan yan na aya keresultan yan na ketaamaniran agyang ko tuwa tigu Allah Ta'ala sabad matag ko sabad ko pinggalabakiran kenapa so aya maanan yan na ba so lang no dusa amiyang galabakiran na bakiraman minitan na langon ka subusus sabad yun la'allahum yarji'un ka ansiran at wala makambalingan aya maanan yan na makatubat na gito'y emana na inalo yung mga mupasiron at tigiran miyasabot si isagyang ganan katiro wallahu ta'ala gyang ganan akiyatiroan niya nun sa daharal fasad na ayaw ko namat ayamana ng tamyapayag so kabinasaan na ayat tigiran murad ayamana niyan na ayaw mapipikir sa utak kabinasaan nagyuto so mga kadustaan wa mujibatuha na gusto kesababan sa kapke ayamanan niya na kung tigtanop ke ungan niya ayamanan niya na mayapayag so kadustaan na gusto raradian na inuto upoy ayamanan niya na inuto kepayag na gito sabab sa kaya mayapayag so kadustaan na gusto ayamanan niya na karibatan o ginatigtan o mga raradian na gito sabab sa piyakitin timanggiran wala so matag sabad sa isagyang koto amana na miyang gulaw layran na so amana niya nagyutoy hikma sagyang koto amana na amana niya nakiapakitin timikiran sagyang koto rarad o mga kadustaan niran kaansiran makatubat
Na gyuti tibu amanan yan na so Nabi Tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa pinggulaw lan yan sa ginganan lagi dan inu amanan yan na so pamana so Nabi Tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayaulaw lan yan nagyang kuto akap malas kanyan ikapalagoy si sagyang kuto adusa nagu liyam yang pen so mga sahaba na gusakatan mga umatin sa agyang kuto pamana kabalwitan no mga tao papalaguyan yan so dusa nagu tamampan ko pas udi natigtan no agyang kuto kaya prarada na agyang kuto kadustaan na emanan yan na pakipapalaguyan ito na biguto sa babatigiran na si ko kapsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa Tabuk padiyan so puluan gibu mga sahaba na nakagiya ko sagad siran si sagyang kuto gyang ni manto pambetun sa si sa Saudi Arabia sa Madinatul Ula na naron matatago gyang kuto darpa amya sugat tiuba agyuto so pamana pagtaw Nabiullah Saleh alaihi salam nakagiya sagudun so Nabi Tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan si isagyang kuto amana na mga pagtaw niya naman na sung mga sahaba sagud kanu si isagyang kaya darpa amya sugat at yuba na ayakas sagud tano ron na so taw na kamanan na tigtano purok amanan yan napsir tigtano di sing di pamana to ni singansang aya sabab na kagiya sabab sa giyang kuto emanan yan na kaagito ni Ketiro sa kalak sa buatan no emanan yan na mirakas si sagyang kanan darpa amya sugat tiuba nagulit dan yan rupan tamana na pitiro yan kiran ubag kanu inom si sagyang kanan kilad-lad tanong matatagop sang kanan na darpa ayamanan yan na amya sugat tiuba naguupnubuad na sagbun ayamanan yan na pakasagbun na ududan yan na ubad pen miyakat pakatinda o di na tigitano miyakalunod atawa akaban yan minirab sa emanan yan na tepong niyan o di na tigitano pagapang niyan na dining kena agyang kuto emanan yan na panganangkan ayamin ni lunudun o di na ayam yatago na ig sangka na nadarpa amya sugat tiuba sa pakikaniwa tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ikong mga ayamin o di na tigitano mga alagang hayop ayo to sabab nagyang kuto tigiran kapakipagpalagwi o nabi si ko mga pagtaw niyan mga sahaba gusto tanong sa gyang kuta dusa na gusto pas agyang kuta manan niya na miyara tigtano miya sugat tiuba kakagiya sabab sa gyang kuto at tigtano karatayan sabab san gyutoy sa mga ulama malana so Imam Ahmad ibn Hanbal na katiro yan tigin gilang-ulang na dusa dinaging pangailay tano mga pamanap mga kabinasaan na aya sa bapaya na so kadustaan na umambuuad na pagpilay tanong ayamana na mga tigid tanong mga kabarakat mga pipya na aya sa bapoto na so katubat yutitigin na siya tigin ko masa muli na si kukyawteng o parenta o dawla umawiya yung dawla umawiya na gobyerno to ako kumamaya ka magatos ragun ininda to iran sa dunya na orian yan na miuteng na kagitigu Ahmad ibn Hanbal mauteng agyang kuto emanan yan na government o dawla umawiya na miyaton supot o ginatigitan mamargasak na kaputal agyang kuto putal miyaton na katataguan sa mga tambad ayamanan yan ginatigitan damapiratiman ayamanan yan na korma Nagi ko ng kuto, ayamanan yan na putos o din nating tanwa ayamanan yan na mamargasa na isusuraton giyang kay tambad na miyarago na yan si ikumasa aya lumalangkap pubukitan sa dunya na suka paginuntulan na yuto ayamanan yan na pianutuluto Imam Ahmad kayamana na gyuto din emanan niya kaya panutulong sa mga sahaba na tunganiran iimpidan agyang kutwadiran di kapagintaw kapeso emanan niya na masa na tatanodan niran na subkaragun si sagyang kutwa masa sumadakla na makalulumbok sa kauntol na aya pipikir niran na gyuto na barakat na sukman so emanan niya na kaya pamanigiraman ito so mga taon na piwuloler na kadustan
nag-YouTube kasababan sa kabinasaan na ay mana nagito mambuipad akya utong agyang kota government o daula umawiya sabab sa giyang kutwa kadustan. Ikadua rarad o din natigdan o karataan agyang gaya kambaradusa na emala na giyang kapriba na agyang utwa sukunsuk kambaradusa na kasababan sa kapkeda ulimo. Amana nagiyang kutwa limo akalulumugan tanong balagid o limo kapipiya ginawa limo tigtano risky limo ato na iniba na pamana katatakna limo kauusog usupin bara nga emana niya na buntala limo emana niya nakapakadadaya naginan na ayakap kedaanan na sabab ko gikang gulawla o manusia sa kadustaan. Iti so Allah Ta'ala na inalwin yan si isa Quran. Yan tulian nagyang kuto mga Arab guni si isa Yaman. Yung uta mga tao si isa Yaman, si isa gyangan na nadarpa pabetuan sa Maarab na adun damiran Yaman na niya natigtanwa pleta. So nagpapalit niran na yung uta kapker na yung uta igap katangla. Nag-YouTube kasababan sa diran di kapakatirimulaan na kauyag siranon sabab sa suig na matitimo na pamakasisaging ang masatano na adna irrigation. Agyang ito irrigation na pakatugaan niran sa iko pamulaan niran lupa iran na mapya din ay manan yan na kapag ito pamulan kakagiyang makukontroliran suig na sukinang lano pamumulan na igna inyang kakuha. Na pagkuyag agyang kuto ang mga Arab sa mipantag sa giyang kuto kapakaadmiran sa dam o dinatigitan wa palit yuto yung basa tanoron na kasababan sa kapakaigi ko ay mana na mga pamumulaniran parpraniran nagyang buta mga tao na mimbaradusa na piyakang bato Allah Ta'ala yamanan yan na bininasa piyaki binasa o Allah agyang kuta yamanan yan na palitiran na inaluyanan wala si sa Quran sa pitiro yan na وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Siyan sa Suratul Nahl. So mga mufassirun na dua ini usiran san. Tibiran biluy wallahu ta'ala sampul ay manan yan na abay-abayan. Agyang kutwa inged aya pakabetadian na tatakna. Ay manan yan na lalo milintad tatakna. Ay manan yan ay basa tanong ni manto na so peace and order na ay manan yan na ma-restore ay manan yan na maadin so peace and order. Lumilintad so mga tao. Nagbagibo kalilintad mo ay manan yan na mukarniran. Inisupaton walang tadi na ya'tiha rizquha ragada. Upakataling mo nagyang kuto risky niyan. Ay manan yan na so mga parpran, mga kauyagan na pagpakataling uma at sutigtan wa din ayat yan taman. Ay manan da parpun yan na miyadak nakala. Mingguli makan apakapuon kong barang-barang darpa. Na sabab sa giyong buti ay manan yan na paman na risky da ayat yan taman. Kagyuti paman na gyuti tito kapag initaw. Api ay kalilintad o ay manan yan na ingid amay kuda akakan. Na nadingaw ito kabetuan sa tatak na ingid na tigtan o develop ingid. Api mambu ikalap ka kanu o tao ko ingid na amay kumada so ay manan yan na bisan order kaya manan yan na di lumilintad so mga tao ka maalaksiran na da ay manan yan na da kapag intawa mapya na aya kapag initaw na ay manan yan nagyang kuto maad nagyang kuto bisan order yuto yung sisaging ay man mga ulama na tigiran na yuto sisaging amasa na inukailangan nagyang kayamanan na so local government at dilabos so mga pagaritan o lagi dia nga magtatagos sisaging atira na mga policemen ay manan mga pulis nagyang nga masasanganiran na tungan na mala ay sabab na importante so kalilintad di so kala riski ka ape ikala ay manan yan na riski tano na amay ko dilumilintad so bitad na di nga katam so kapyo riski na dito eti na karena sa ka-importante yung pisanor dira di so riski na piyakaw ng Allah sa inalwin niya nagyang kaya ingid at tigyan biluy wallahu ta'ala abay-abayan agyang kanan na ingid at tatakna ayamanan yan na lumilintad na apapakataling mo so riski ran sa paman na riski niyan apakapuon kung bala-bala ang mga darpa ayamanan yan na riski pagkapon sa lupa
riski pagapong sa langit, sa sabangan sa depan, kagi pamana, mana niyan nakapakalawing giramya kala su riski, na tibulaw tala fakafarat bi umillah. Yung mga tao na dirang panalamati wala, sa mana niyan na inung kiriran sulim wala. Nagyang uta ka mana niyan na kiyong kiriran na ibuntalian, na mana niyan na dasiran, isaw na dasiran ndikat. Na gitu. So di ka pendikat na peduto sa kapagong kira ko limu wala. Ikadu na may gisrap siran. Peduto na mana niyan na di ka penalamati ko limu wala na mana niyan na disyapan sulimu. Kaya mana niyan na di pagpugusikan at tigitan. Mana niyan na di pagalagaan. Kaya mana niyan na mapiyad di kinanglan na mana niyan na pagpumasaan na di pagilangan so tamok. Na pamana tumuuno tawap kilang so tamok adi sa bakang gunai. Uy. Miyadagdag lang maan nagyang ko to mana niyan na di ka kaya kiyang kirirang ko limu wala. Na di wala pa adaka halahu libasal ju'i wal khawf. Na piyakitin timanun wallahu ta'ala sang kuto mana niyan na pagtaw sang kuto ingid agyang kuto ungos nagugyang kuta kalak sa bapati wallahu ta'ala ko pinggal bakiran. Nagyuto tigo mo pasiron agina nang kanan na ingda yaman akatatagon sa gyang sa Ma'rab na sukya sugat agyang kuto mana niya na palitiran at yuba na miya mana niya na tigta na sumyo lapi mimpato na sukyang bato niya na miyada so pakayg na sukya da upakayg na mito na ataw ka di pagito so parang da pakayg kaso mga pamumulan na ipagito yan na iya miya so agyang kuta mga Arab na andebuda maka anto papa si iko mana niya na pimbara nga mga inad kitunan sa kawiyagan ka igira miyada so kawiyagan na minuton miyada mambuso pisan order na yuti is ay nibaratan yuti di mga ulama ay mana murad si sagyang kanan na ingda bilwala sampol adun man na musero na tingin na gina na Makkah gina na tingin na Makkah guni na Makkah na mauuyag siran sang kutay man na niyan na pamanak di na kapangitaw ka inaliwallahu ta'ala si sa Quran ang tatinali ila fi Quraishin ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Yung mga Quraish na adin galabakiran akatrabil yang kutua diran di ikatrabil na makagiraman tua pa barat ay mana niyan na tigtano makaumas susno si isa ay mana niyan na si sa Palestine sa Syria si sa giyan na naman niyan na Sham nakagiyan ni trade center sang tamasa na may ko ay mana niyan na baratro na sisiran matatago sa Yaman kagiyaman na ingdamayaw na may man mambu kami kaya kayo sa Yaman nandudu siran mambu si sa Syria si sa Sham naron siran mambu di Yaman niyan na makapanibel na so kawiyagan niran na pasok labas din sumulod lumiyo si sa Yaman niyan na Makkah al-Mukarramah na minsan diserto Yaman niyan na ingdiran kadipagtu na perperan good na niya kalala so kawiyagan niran na sabab sa giyang uta dakyat yung kiriran ka diran Yaman niyan na panalamati so Allah ay mala na inong kiriran so nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayak yung kiran na niya sugat siran na Yaman niyan na taon niya sugat siran na kamargan sabab sa giyang uto ato ni ba na diran kapanalamati si ko Allah ta'ala na ayabu kaya para taamiran sa mamis na kagya miya pikir o Abu Talib o anyan so apo apakiwataan niya na sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wit niya sa Kaaba napakapamangin niyan ko Allah Ta'ala sa oran ay manan niya na ay manan niya na pamanaan oran apo sa langit na tingulolo nabi wata-wata na tinituro yan na langit na kiyawgyan so tuturo yan na miya kaka ilay sa malibutang sa langit na miyuran na kaya sabapan sa kaya paka inumiran. Namana na diyang ganan na bilwenan walaw dala sampol miya ko aladiwan o di na miya ko apuringan na. Ay manan yan si kumarata basta inged ang baradusa na ayaungan niyan na pagkada so kalulumbu ko niran ayamanan yan na limo. Duti katir walaw dala sa isa Quran ang datigin na dalika jazaynahum bima kafaru wahal nujazi illa al-kafur. Jangan sa surat Saba gina na tibulay inibala sa mikiran sabab sa giyang utay manan yan na yung tunggiriran na buad ay manan yan na bala sa nami sa marata arwar ko mga tawap ay manan yan tigitan no miyaka kapi-kapir hindi na miyaka nilali ka tunggir. So tigi Ibnul Qayyim rahimahullah tigyan ang kai kambaradusa na padatigyan ang mga kasiksaan o kandusa na mapakadaian so lemo na ayap sembi nagyang kuto rarangit o Allah na lango na tigyan ayamanan yan na oripan ni na lango na sa lango na tao
na giyang ko to kalulumbukan yan alimu na ayaka kada uto na kisabab sa dusa damambu atigian atau amya sugat at yuba abudi aya sabab yan na dusa sa lagi datigin no Petro o no Ali katero ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyah atigyan na Su'al ibn Abi Talib radiyallahu anhu na yakatero yan natigyan ma tazalu bala'un illa ma nazala bala'un illa bidhanba wala rufi'a illa bitawbah dakun amitoro na tiyuba tibuli abadi aya sabab yan na dusa na damambu akumlas ayamanan yan na tiyuba ayamanan yan na da maangkat da madaad tiyuba abadi aya sabab yan na katubat. So samanan na miya karereg nga nakatiru'i Ibn al-Qayyim ayamana na giyang kaya may susugat ang mga tiyuba si kuya nga pwede naging panyakita na ayakap kada o panyakita na giyang kuto katubata na dito sa yamanan yan na Quran na inali wallahu ta'ala ang kuto katiru yan na tigyan wama asabakum min musibatin pabima kasabat aydikum wa ya'fu ang kathir. So atig wallahu ta'ala so nganin akisugat rakan mga tiyuba na aya sabapanan na sabab kumyang galabak o mga baro kanyo ay mana mga kadusta niyo napapagada ang pinwala so kada kalian ipinapin niya nuto. So ay mana na duti ka rin naman at nakatiro Allah tatingin na dalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dito atig wallahu ta'ala ay mana niya nas kanya na Allah na dinyang pagalin sulimu ay mana dinyang pagadaan sulimu inibigay niyan sa ikupagtaw taman sa di sumadak lataw emanan niya na magalin sa kadaba emanan giraman ito makapipiya ka di natitago diya so betad nagupuun so manusia nagyong kutwalimo akalulumbukan niya na di niyan sinabalaan nagalab ka mapiya ka magalin sa betad pamakaso mapipiya gino niya anatamok yan na diramat budin instead emanan niya tigtanon budin pisidka budin na emanan niya na pumamugay na isiwayan na budin mimbaradusa budin mana niya na misugal o di na budin mindermat antaka pingalbuk yan nagyang tamang rata galabok na tanding din ka kadagyang kanan na limo ka kuun wala kapalagoy sulimo ka nabang kakakapti ka ay sunnaw Allah naginan dalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum so wala na dinyang pagalinin sulimo inibigay niyang ko pagtaw hatta yugayyiru ma bi anfusihim taman sa siran imagalin ko payamanan yan na batadiran nagyuti sallallahu ta'ala na inaluniyam nung tatigin na inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. So wala na din yung pagalinin so kalulumbukan ug ginabetadag yung tapagtaw taman sa disiran imalin si ikubetadiran. Inusyarong ng mga ulama na tigiran na so ay mana na pianutul wallahu ta'ala din yung pagalinin so limo inibigay niyan ko isa tao din natigitan wa bitinggisan taman sa giyang kutwa tao na sa kanya ni magalin emanan niya na sutaw na magalin sa so eman digtanwa marata-rata nagyang utalimo akalulumbukan yan na kada na gyamambugyang gutwa taw na umambu uso emanan niya na dinya nalin ng utalimo inibigay ron wala ka manalamata nagyang kutwa emanan niya na limo matatagun na kasabupan sa kakabubaya iron Allah Ta'ala na katatapon agyang kuto limo yan na ginan na aktual na nan si iku di kasi nagadan nagyuti so sa isa Quran na pinutulwala so Nabila Yunus alayhi salam aguni ko emanan niya na awaan niya nagyong kuta pagitaw niyan kakagi emanan niya na desiran paratiya na miyarpya kito konon wala kasugat siran at yuba si kusuldo tilugawi na miyalagoy so Nabila Yunus alayhi salam sa inawaan niyan so mga taon niyan ka otagiyong kiran sa giyong diran ka pamamakinig nagudiran parat ka paratiya na so mga pagitaw niyan na kagi kumada so Nabila Yunus alayhi salam na ayasiwa iran na miya ka tinudsiran na piyakang balabalagiran so emanan niya ng bata-bata so ina na inawatiran nun so watayan so manok na so ina yan nagusto mga watayan na piyakang balabalagiran so mga sapi agusto eman na mga apon maloto kiyalatan emanan niya na piyakang balabalagu mga pagitaw na bilayon so bata-bata so mga wata na bilagwina so mga binatang na piyakang balabalag siran nagusto mga walok siran na miyak gumiro ok sumawata na gumiro ok mambuso ay manan niya na mga ina na gumiro ok siran si ikwala sa mitubat siran sabab sa giyong utak kaileran sa giyong utak kakasugat siran at yuba na so kaya guro okiran sa miyang ngarapan siran kwala
sa mitubat siran na piyakaklas wala gyang wato at tiuba na dakiran misugat na so Nabi Yunus alaihi salam na sabab sa gyang wato otagian nagyutos kanyan ni emanan yan na miyatago si isa gyang wato tiyan agyang wato sada uda sulimu Allah taala mitubat mambu si isa gyang wato katataguin sa gyang wato soldatian na sada na ketata produ sa dayon na mialum miadnanan tutul kagyutud ni kaya panutular kita nurun o Allah sa algiyong kaya mga tiuba apki sugat terkatano na aya po na inadusa na sumambuso dusa na aya kapkedayan na bakokit sa katubat so giyong kaya iman to kalulubuan na dunia barang-barang mga tiuba panyakit pa emanan niya na di na tigitano emanan niya na karagna kapag initaw kauragna uyagan sa ginawa igira na da kalilintad ka emanan niya na maalaksutaw na aya po nanan na puunan sa kadustaan na aya kakadaanan alagi dang utakatero ali na umambutubat suyamanan yan na madakla. Si Ibnul Qayyim rahimahullah na inalwin yan intigin nga kapriba na pagdip na iya kasabapan sa kapkasugat at tiuba o di na murka di na kapkita na umurka wala gitigin ang kanan murka wala na andenganan inalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ketiruan yan nun la'anallahu akila riba wa mu'kilahu wa syahidaihi wa katibahu hum fihi sawa rawahu Muslim. Emana na pitiru atibu Ibnul Qayyim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pimurkaan wala so tawapkeun sari piribaan nagu so taw akya sababan sa kya kakana kya kanagyang kota piribaan Pimur ka aman sudu kataw ni seksyon. Pimur ka aman susumyo raton. Sirana tibu Allah na malagi. Sirana tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na malagi-lagi di sirana. Emanan yan at basa tanurun na sesakot wasiran. Sisagyan utamor ka wala. Witi kaya panutulawon o Imam Muslim. Na apitiru Ibnul Qayyim. Tigiyan ang kaya kabarakat na ayasukan surang yan na murka. Na ginatigian aso ayamanan niyan na tao na ayamanan niyan na danian gulaw lagi ang kutuak kasabapan sa kakakuan yang kabarakat ka si upakyan ayap kakuan yan nagyang kutuak tigtanwa morka na so tingin so morka wala udala na giraman utua ayaman etigin na maanan niyan ni giramin sugat ko tao na uta morka wala na mituturo yan na miyablags kaniyan si ikulimu wala emanan niya na miawat ko kapakasurga gudi katimbalian kami sugat morka wala ukman wa emanan niya na sumurka na si makapun si ko pagta manusia na emanan niya na sinta emanan niya pisinta no daw so emanan niya na lagi diyan na gitu igiyang gatigian emanan niya na sumanusia na patot panang gila niya no bun misugat agiyang ganan morka wala utala kagupunon misugat sumurka wala nagdudun abanian kakakwa si sagyang kota barakat kabarakat apong wala at tingin na sampulian na so iblis minisugaton so murka wala sa pitir walang tala laanahullah emanan yan na pimurkaan walang tala so iblis nagyang kota kaya murka iron o kaya murka iron walang tala na miya ka emanan yan na mimbuloy so iblis ayamaana na miawat ko walang tala na lagi dia na miya awat ko Allah ka miya bugaw sa kanyan si ko Allah miya bugaw ko limu wala ta'ala nagu sapan sa tawa miswaswaon ay manan yan na unutan yan so ay manan yan na kuwan iblis o di na ron makikuyang pata na mini pagpadayan pan miya belag si sagyang ko tayo manan yan na limu ay manan yan na ipakapun si ko Allah ta'ala so dito itigya kiniya Ibnul Qayyim al-Jawziyah kapan ang gilay si sagyang kanan kapriba kagya ayaungan yan na kemurkaan so tao ayamanan yan na miriba gusto sabab aki adino kapriba gusto miseksi adu kataw gusto misurat sang kuto aki ang gulawla agi ang utak kapriba penatigiran karataan agi ang kaya kapriba na pedanan sa kapapagadapanas o pagtao amanan yan nas uso pagtao na mama kamamanguaw na kasabapan sa kapakaituiran kapag ada panasiran naging anak kapriba na dito yung nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyatiruyan amiyakatitayan si Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma apitiruyan sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul mianggang na tigo Abdullah bin Umar so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aginyan tiruon idha tabayatum bil aina
wa akhadhtum adnabal baqar wa rabitum biz-zar' wa taraktumul jihad sallallahu alaikum dhulla la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Rawahu Abu Dawud. Ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gupungan pupasai sa ayakapupasai niyo na alaina yang mana punta la kapupasai na alaina. Yung nang alaina na aya ini mano ng mga ulama na giras manuto sutaw na may kakilangan sa cash. Wait na daban yang keto na kutangan yan sa cash. Na yabad na piwulawlan yan na si sumyong si isagyang kuto padagang natigyan pus ang karakanagiyanganan dagangan kasabara. Na aya tigu padagang oy na gibad ni argayan. Sa amanan yan na oy dinyan ka pusa na 1,500 natigyan na pusang or sa 3,000 kagya mambu kambit ka na patulan. Natigyan na oy na Orian yan na din yung bubaling ng kaya piyamasan yan na marga sa 3,000. Napitiro yan ko piyamasan yan na doon na kinapamasa ang karakbid na nan amanan yan na 1,500. Na tigukuanan na napamasan ko ka 1,500. Na miya pamasan yan ng bupan na 1,500. Na ay may susurat na makautang siya kito sa margas ayamanan na ayarga yan na 3,000 ang bayadan ko orian ng patulan. Sa moto, nagyuti kapus ay bituin sa alaina. Badin bilo ya dalunga aging uta margas ay mataan na ay kailangan niya kito na cash na di utangan niyan na ini kalit yan aging uta kautang sa margas na pipusan niya busi ko ay manan niya na inutangan niyan ka aya tanaban niya kailangan ni margas kaya kailangan niya na cash na yuti tibu nabi igirat tibu nabi mi pupasay kanon sa ebun dalaki kaya pupasay inyo na lagi dutua ay manan niya na ini kaliti ko kapriba so margas o dinatigitan wa say matatendu na ayat tigo na biyaso anyo na unutan niyo dinatundundugan niyo suli ko da dinatigitan no ikuga sapi na mabarayat kanu din ko mga pangumaan niyo na igin kiyo suli niyo kan jihad dinadi niyo kapan kapromasa si ko Allah na isembura kanu wala at tigo Rasulullah ang utaka pakada panas na dinyan ra kanu din ipagawa taman sa diganong balingan si ko agama niyo di kateron o di kapanutulaw no Abu Daud na gitigi tigo mawalama si sampor na si Ibn al-Qayyim nagitigyan ginanatigyan karayagan ay manan yan na karata na yang kaya manan yan na kapriba aya pagkaswa o ingat na pagkada panas ando din ikang gulaw lairan si sagyang kanan aya manan yan na lagidanan agalbak nagupun so pagtaw na maribasiran gulaw la siran sa manan yan na mga kalalalungan nagyuto din ikyang kawiteran o kapagada panasiran kapag ada panas o pagtaw na ayamala na so kapag ada panas o ingdiran na. So ginan mga bangan sami mga karataan padsi ko mga karataan na diyang kaya kapriba ayamana na kapag ada panas so taw na ayamala na kapag ada panas. So ingid pada pakisa na tigang miya kaysa miya masakwat tigyan sa truck. Sige mo taka pumasak ko sa truck na pindiya katanakan. Ayakwat tigyan ipanimbala ino kitong akampan ayakan na manan yan na ipugusaran sa ipupaniblak na yung tatarakakan. Inwatigin, kitong panakapin di katanakan sanggaya mo haram. Banda sa nga walaw tala sa madagla mapiyas ang napakaisya ka karinasas ka pagariami na diga diindikat. Nasukan dikat na padanan sa kapkako kabarakat o Allah ta'ala. Na gitigin nga kandikat na ayakapin dikatan ka na sotamo ka di nga di ayamanan yan na ayak turun. Nagyang ko tuwa di nga di klik-klik din emanan yan na di nga di pesan. So gyang ko tatigtan fixed ay bason si as mga accountant na fixed asset. Ay lagi diyan na track ka. So lamisan ka. Gyang ko to ka pagtiguan ka sa tamok. So furniture mga lagi do mga pagalungan na pinago ka ko tinungga. Na ding ko to kapindikatan. Buka pendekatan ka, nagyang ko tadi nga di emanan yan na so, tinimbil ka mga groceries, nagyang ko penimbil ng mga gatas, mga gula, na duty kapendekatan ka. Nemo kapendekat ka, naknabal so arga yan, ipendekatan ka. So ibarat na, so kaya timbilangon na tiga, ya katimbilang ko sa 1 million goods, na ayamanan yan na 1 million na kuuna ka sa dikat. Di, kanabag duty kapendekat ka. Kaudog duty kaya dikat ka na, dangakan dikat so labang ka. Na kapendekat ka, na o yung markup ka, na sisagyan ko tadi kaya timbul kasi sa kamilyon na yung markup ka di nga pusa na di nga diplabaan si kumani salad di nasawati na di ko milabas sa dulad na ayaman na susawati na kumanan ka sa dulad muli sawati abu dua na oya asit at total ayaman yan na di nga di pusa na sa kamilyon na kagi di nga di ka pusa na ayaman yan na
dula da labangon na kebeluing ka 1,200,000 lagi unta 1,200,000 na gyutwi emananya na kuon ka sa sekat 2.5% na samak buot na gyutwi mipilirat ka na diyan gningon pagpada agi ang matatigtan o fixed asset ay mananya na may aluitan diyan na track ka na diro na nang pada pada pa na pakaysayan na tigyan na pada pa na may kaysa si sagyang amanan yan na mga text amin sampertan na tigyan alim pakaysa kan nagpakaya so kapag aki ka na ba kami din pamasa sa kambing ami aloto na yutun ni ipugaki kami anta kaso din so may ilaw wala sa kawalaw tala sa madakla mapya na dito ka pakay ka ayabitun sa aki ka ay diyan nabasa aki ka nabasa na araba na ema na aki ka na sianan pun ko basa araba akka ay ema na al-akka na ginan so tigira na ema na akna ay basa na arab na ema na niya na al-qata putol na inuto between sa akika so ay between sa akika na so kambing asimboli na between to sa akika kakagiyag yuto minim miya potol so bakar ngayon kaya manan ni na simboli na yuto ni ay ilatan wagama sa miya potol mambu so kapunun tote o wata si ikuluksiyan sa alungan na more kukabnarianon kagiyag so wata na pad sa kabnarian kulok sa pagkaguga akakikaan yan na ayaw akika na ayamanan yan na araw kambinganan o di na sapi karabaw anta kayamanan niya na unta kayamanan niya na siumbali apyotol so kayamanan niya na bakar yan ska parakwala nagutibitun sa akika nagimot na tiga mga ban pumasa sa miyaluto na sadaw to na agito na nabasimba so akika na simba ipakasorga ka so kaya sumbali ang parakwala unot kakwala nang bala sa wala sa miyadda kadang lamapya gimot na kambingan simbali ka na pagkaw makwala sa alungan na mo rin na sugin so kambing ibundalian so rugo yan na tuga ugid na yabaw niya na bawa kastore kana ba hada pro na an makasada ay hada pro na an maputol so kabnar o yamanan yan na wata si ko yamanan yan na lokas sa dinyan kapanuntutan sa alungan na mori amay kasulok siya na pagagaga gyuto miyang buhay ka miya kaysa pwede pa na pakaysa si isaging ngayam miyang aririsib tanong ang mga pakaysa na tigya na kakakulay liwan ng ingar kami kagi kalilida wida kala sumadas gutaw na ganyan ikapdi so maloron mawatan na ayan yan ipagkapdi ganyan ikapdi na so maloron mawatan yan ikapdi mainam upagarin yan so limo yan so miya kaysa siin nag-upamamakin nagsumambu so panunumpangan yan na pagarikulay guska emanan yan na kakakulay ginarikulay adna tamok yan na inibugay ron wala so nabitano so Allah ta'ala na biluin yan so kasid ka abay priority emanan yan na emanan si sagama na so priority na sumuuna na muuna din na ayang pagam na yapsid ka anka na so karumang ka so din sumiyag desdesid ka na si karumang gusto mga wata ka na ginan ipagam na yapsid ka antano na so mga lukstano ginan mga tao ay emanan yan na mga priority pagkapsid ka anka so mga lulot ka na pumugay ka na ayang bagan ka na so madasig ka o si ina ka siya ka na kailangan ganyan na kanisira ni pagumbagan niya pagkataman ka kung mamis ka so karumang ka so mga wata ka na oryano to na so mga lulot ka so nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswala na ikatiro yan paati dal qurba haqqa wal miskin bugan ka kung mga lulot so kabnariran na gusto mga miskin piya ka una olla so mga lulot ay katiro nabi natigin na ibda biman taolla pagpunga na sika pun si ko ay manan yan na tigdano lumpukan ka ay manan yan na pamilya ka yung kutwa mga wata ka alalang undiran nas kay sasana niran ay manan yan na kapakakaniran nasiran ipagpunon ka sid ka kasumapaki kan tanong ko karumatano gusto mga wata tanong nasad ka tanong kirano to na ding ka pungulawla ibang kapakasasangin niya sululot ka na ayamanan yan na ayang kapananabnaran na ayang babugan sa priority na so ayamanan na tigtan no mawagawag ka aya priority ka na so lulot ka pwede pa na mga pakisya na tigyan na kapag mo sa inor kami mo sa inor kami ron si isa makampat so ukit kapangasar na may nanan pagari ako pwede pa na pakisya na tigyan na salam kakalim sa kanaad na siringan na miya padagang sa Bulawan kilalay kami miya masakuron na installment winadakan pankuha kadakan pankatipidi dan yan rakan din umani sa arga kasubo so puragrams yan kasiringan kami in mga day punuto riba o ayamanan yan na pagari ko babay ko so Bulawan na ay katiro ono nabi na tigyan na ad-dahabu bid-dahabi riban illa haawaha
Giti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kaya ayamanan niyan nakabulawan agus bulawan na ayamanan niyan napakapusain. Ayamanan niyan napakapsimbina pamakakwa napakapumbartira na tigitan old bulawan na gundi pamana tigitan na new model bulawan nagyuto ti ko Nabi na keedem do so riba ayabo din yang kapkeedem kapriba na upama ko didin ayamanan niyan na di makasubra isa kapaned gina arga nagu ayamanan niyan nakas on hana tigitan ayamanan niyan na makaptubana na oriano to kay mata to hadis na tigu Nabiya fa idha ikhtalafal adnasu fabi'u kayfa syi'tum idha kanat yadam biyad. Gira tigu Nabi amiyaka bida so ayamanan niyan na dinisan o ayamanan niyan na say lagi din upama na bulawan na upiso na ayamanan niyan na pumasa ka sa bulawan na ayong bayad ka na piso na tigu Rasulullah gira miyaka bida na pupasa ikan api miyaka bida sa ayamanan niyan na timbang asara tigu Rasulullah ayamanan niyan na cash ayamanan niyan na tigitan wa cash on hand ayamanan niyan na biyukaan ka so pira ka piso pamakay barat na 3,000 so isa ka grama bulawan na nabinibugay nga ko taw so bulawan niyan api masangka na usapulo ka grams na ayamanan niyan na 30,000 minibugay na miyatangan ka mambu so bulawan ka ubay barat na dangga matangan na lagi dengan na kay pakay sa account na dinyo ng tiros ng akapusa ikakapriba sabab na kapag iman to na subulawan na erga na 3,000 na miya masakaw na miya pita na amay ko uli na pitugaw iman to kaya nga pang subulawan ka na miya tago sa 2,000 na di ka di itupor tiga kibayadar na napaman na 10 kagram na miya na ka na 30,000 na ayab si man to erga na 20,000 na emanan yan na sakaya emanan yan na di ima ka buuman katika miya lapis ako sa 10,000 uli mo na sumabusog pabubulawan na pipusan yan reman to 2,000 na dan gabubuyadi na miya sa pulugawin na buyad ka na miya tago sa 3,000 subulawan na tigidadi kaya manan yan na subulawan na 30,000 montargain na 20,000 kagakuangon so Islam na dan yan na nampakaya kasabab sa adun akasinditon na gyuto iti ko Nabi pa idha ikhtalafal adnas pabi'u kayfa syi'tum idha kana yadam biyadin so ginan isumbaga kan sa giyanganan miya kaysa adin berapa kaysa tigin nakakaalim nakasiri sa ko smart padala o sa ko mga ginawa yakan maana gitu smart padala nakanabakan pero yakan sa surat akan si ko tinda akan naigiraad na paulog sa perak nagibo kiptiks na kanon sang ko ginawa yakan na kaulugan yan din mambu igira mambu adin aklim sa perak nagibo mambu ka pambagir nun sa kas igira kuan na saknip ka pagkakuha sa perak sang ko ginawa yakan igira madakal amyari sibakan igira manayamala na sumyag sin sa perak na pagkawitaan so perak sang kulto ginawa yakan mana magayong kami na anto na uto kanaba riba mana niyan na magugupa kano way na sarang magugupa kano di kanu pagkakala na nagubaga yung kano kanaba kano mana niyan na di pagkakala ka maliwanag so transparency so dini kanu luna na ginan na kanaba ka priba ka so kibayad way mana niyan na magulog sa perak na duty pumputun sa services mana niyan na ayamanan yan na miya kota so perak ini pakawiton kaadna kaya pamanak kaya ukitan yan na kalukiyal budon na pupakabayad mampu so ayamanan yan na bayad so asar askano na ayamanan yan na magayong ano agugyang ko to ginawin ka na wala ko alam na kanabaan na ayamanan yan na kapag akalaro so ugyang dami kaysa may patag sa gimong kakasar na aya pagariakan babayakan na kakasar na paganayron na so patraka at sambuyang lagi duluhur asar uso Aisha na gira on travel ka nang bulwin ko to dura ka at amay ko emanan niya na sika sa lakawan na duti kasar na emanan niya na inibugayo to walar tanu asad ka wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru minas sala gira ganu din dila ko wala ko lupa na dadu sa niwa kakasaran yung sambayan duti kasar na patrakaat ng baloy na dua dia na soga man napia kaluagan tanun yan napia kay niyan so jama emana niya na petimuun so dua magubaya waktu ibarat luhur aguso asar na kay magubayo to na kagi di nila ka na kapakay kasaran ka na kapakay pinadyamaan ka so emana niya na simbayangan ka so luhur agusar sa timun ka api andi kon kaparo o ibarat na sika sa emana niya na awalay na da kapalalakaw asuwa sa kagayan na miluhur na kapakay simbayangan ka so luhur aguso asar na di ka pasin makapangasar kakagya na kapan makatrabil na eman na niya na kapsumayangan kasuluhura patrakaat na gamitangon suasara patrakaat kay sigap sa marawi na usinga pisumayang isa sagiran na kapakaya ya eman na niya na sumayangan kasuluhura durakat na raksan kaon suasara durakat na usinga di na kapakasingan sumayang isa kagayan upakaw makarwadapan mada suasar na eman na niya na sumayang ingar usul luhur
agus so asar sa dudura ka at mapasad so dura ka at aluhur nakamatingap man na sumingap man sa asar na dura ka at yuti kakasar agu katimo kapakay mo adi ka tumimo na sika sa lakawan na uman mo maswakto niyan na so luhur na di nga disumbing ya dura ka at so asar na di nga disumbing dura ka at wala alam na balasangan walaw tala sa mapiyas sa nga kapubumbong yung mga pakisisagyan nga manan na baningan tano sa mapya. Salawatan tayo sa Nabi Tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hada wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Bibuso pagarin yung Asya Sheikh Ansari ang ni Abu Anas Aso Abdul Malik. Salam na miskano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.